Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа Наци музейӗнче курав йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ паянхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ ветерансене пысӑк шайра тав тӑвасси, вӑрҫа хутшӑннисен паттӑрлӑхӗпе паллаштарасси. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва Наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова уҫрӗ. Ҫак курав хула ҫыннисемпе хӑнисем валли пысӑк парне пулнине пӗлтерчӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче концерт тата театр организацийӗсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ӗҫне-хӗлне кӑтартаҫҫӗ. Тепринче ачасен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫне сӑнлаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансен портречӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсен уйрӑм ветерансене сӑнланӑ ӗҫӗсене тӑратнӑ. Пулас художниксем ветерансене ӳкерес акци пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Паянхи куна 90 ытла ветеран портретне хатӗрленӗ чи лайӑх ӗҫсене хӑйсенех парнелеме палӑртнӑ. На моих бойцов, целый свет вспомнит их лицо. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.